Duduk. Duduk. Hujan, Dek. Sama muridku kan rambutnya kayak alisannya nih, dipotong banget jadi elek, potong lanang, jadi sama keliru-keliru ini gitu. Nah, sama cincin ini. Bahasa bunyi. Pinter ya ngerbok ini ngono ya. Wih, jangan tak kabeh pada tuwi. Lah itu diwas. Oke, kena aku papa ndak sing muter-muter kamu. Yeay. Mandi. Dan iki ya.